Morning ndine Jack. Nde ngoti mudziwa kuti akupanga ndege yatsopano. Company imene ikupanga ndiyo tchedwa Radia. Ndipo ndegeyo akuti afuna ikhale ndege yayikulu kwambiri pa dziko lonse lapansi. Inalipo ina yomwe inali yayikulu kwambiri pa dziko lapansi anapanga nda ku Ukraine, koma itayambika nkhondo ndi Russia anayiphulitsa ndegeyo. Nde nkona Radia ali busy akupanga yawo. Akuti ndege ikhala ready mu chaka cha 2030. Chifukwa yone kuti ntchito yoyipanga ndi zomwe akufuna kupangazo sizamasewera yayi. Ndege yake akuitcha Windrunner, koma iliso ndi dzina lina, maina awiri. Dzina lina akuti ndi Skytanic. Chifukwa choti ikhala ndege yayikulu pa dziko lonse, ikhala yayikulu kuposa ground la mpira, football pitch, football ground. Ikhala yolemera kapena noti ikhala yomanyamula 73 tons up to 80 tons. Akuti cruising speed yake izifika 460 miles per hour. Height, kutalika kwake in height 79 feet, pamene kutalika in length 356 feet. Eti akuchitcha chi Windrunner, ndi ndege yayikulu kwambiri. Akuti idzinyamula anthu capacity yake 12 times ndege ya Boeing 747. The Boeing 747 imanyamula anthu between 360 to 660 eti paka nthawi imodzi. Ndengati akuti times 12 tikufika anthu mwina 7,000 kunyamulidwa nthawi imodzi mu ndegeyi. Ndege yayikulu kwambiri. Akufuna kuti ndegeyi izithandiza kunyamula ma wind turbine blades. Zija zimazungulira, zimaoneka malo osiyanasiyana, zimakhala ngati chifani, zimazungulira zija. Ndi zima blade zake ndi zolemera kwambiri, zimatha kufika 26,000 kilograms, komanso ndi zazitali kwambiri. Ndi zimakanika kuzichita transport pamalo pamene akufuna kuti aziyike. Chifukwa chonena kuti ndi zazitali kwambiri, ndi zolemeranso, ndi zovuta kuzichita transport pa msewu. Ndi ndegeyi izithandiza kumanyamulanso zima wind turbine blades. Ndi ngakhale ili ndege yayikulu kwambiri, ayipanga design kuti potera isamafune malo akulu kwambiri. Nangasi ndi ndege yayikulu kwambiri, ma airport anomo awawa zizikanika kuterapo. Ndi akufuna kunena kuti izitha kungotera mosavuta pamalo pena paliponse olu pamadoti, bora pasakhale zina zilizonse ngati mitengo eti pakangopezeka kuti ndi pabwinobwino, komanso sizifunika runway yayitali. Nangasi ndege chayimati ikatera ikangotera lija likagunda pasi imathamanga kaulendo ndithu mpaka iluze speed kenako yiyima. Sizifunikanso kupanga zonsezo, izikhala kuti zitera msangasanga kuti yangotera ingoyenda pang'ono yayima. Skytanic akufuna kuti izinyamula at least anthu 5,000. Akuitchula kuti ikhala ngati flying hotel, kuti anthu azikhala mmwamba muja ngati kuti ali mu chihotelo koma ali mu ndege. Eti chabe kuti chodapo choopsa ndi dzinalo kunena kuti asankha kuti ikhale Skytanic. Zongokupangisa munthu kuti uziganizira Titanic, kunena kuti yayi ship yayikulu pa dziko lonse lapansi sizinaonekenso, bwakati titenga anthu ambiri yothamanga kwambiri. And ulendo wake oyamba sunathe bwino. Ndi kwinako kaya posankha dzinawo sindizoti anaganiza bwanji, koma iyo ndi update chabe kuti kukubwera ndege yatsopano izauluka koyamba mu 2030, Skytanic, imenenso ikutchedwa Windrunner. Zikomo kwambiri.